Tam sim no los nres no no ces ib lub teeb liab thaum lub caij luv coob coob no ces ib lub teeb ntsuab ib lub lov xwb. Ces koj tos thaum twg koj lub teeb ntsuab ces koj mam mus xwb, yog tsis ua li ces cov neeg nce mus coob coob saum txoj kev no ces mus txais txoj kev loj no ces ua rau luv nres thiab no ces tam sim no kuv yuav nam mus nce txoj kev loj na. Yog koj nyob sab no ces lawv muab yus puav tawm lawm no. Lawv lub lov kim kim no qab seb. Ok, nkag tau kev loj lauj ces cov tod, cov nyob sab tod cov nws yuav tawm, los yog lawv yuav nkag los ces tam sim no ces luv coob nrho heev lauj, tab sis mas nyob zos loj, tsav luv loj, noj roj loj, tau nyiaj loj los yeej siv nyiaj loj thiab ces nws yeej haum li. Ces kav liam xwb, luv coob los mam mus thaum twg txog chaw los mam txog xwb, rau qhov luag them nyiaj rau yus tsav luv ne ces koj tsav luv luag tseem them nyiaj xuab moos rau yus thiab. Tsis tas li koj tsav luv pes tsawg, tau pes tsawg mile, pes tsawg kilometer, koj txog li koj tseem kom lawv them thiab ces kuj ok. Txoj kev no mus puag tim no mas mus tim lub roob no mas luv coob tiag tiag lauj. Ok, lub no yuav txiav kav tsij nkag los. Tus twg los txiav tom ntej kav tsij txiav na, kuv yees duab los kuv maj mam mus, tus twg xav nkag los kav tsij nkag na. Txij no ces nkag tsis tau na, kab dawb dawb tsis zas no ces nkag tsis tau os. Yog koj nkag ces tas luag pom ces lawv tas puas li muab ticket rau koj ces cov neeg nkag tsis tau na. Nkag tsis tau tawm tsis tau lawm. Ces kuv nyob rau kab no tab sis tseem muaj tej tug khib lav los nkag thiab. Tab sis mas tsis ua cas, siab ntev xwb neeg tsis nkag los. Ces qhov no koj dhau no ces tawm tau xwb nkag los tsis tau. Tab sis mas tej zaum tseem muaj tej tug khib lav txog qhov no tseem los txiav yus hauv ntej thiab tab sis mas tej lub caij neeg yeej tsis kam ua rau qhov tas nplua yeej zov thiab ces tas nplua yeej muab ticket rau lawv. Daim paib daj daj no qhia hais tias yog kuv yuav mus no ces yog mus kev loj ne kuv tseem tau nkag mus rau sab lauj thiab no na, lawv hais no ces kuv yuav tau nkag mus rau sab lauj thiab os, ces yuav tau txav mus ib kab ntxiv mus rau kuv sab tes lauj thiab, tsis ua li ces daim paib daj daj tom no nws hais tias yog kuv nyob tim no ces kuv yuav tsum tau tawm ob txoj kev tod no thiab ces. Ok, seb kuv mus tiag tiag cia kuv nkag xwb lauj. Wow, luv coob dhau tsis pub kuv nkag li. Ces lawv hais tias yog koj nyob kab no ces koj yuav tsum tawm xwb no na. Right lane must exit, sab xis yuav tsum tawm xwb. Tab sis mas tawm tsis tau, luv twb tsis mus li lawm, nres li lawm xwb. Tus niag truck no tseem loj li loj thiab, cov no cov thauj khoom nram hiav txwv los thiab mas loj tiag tiag li. Ntau li ntau, twb lub caij no twb tsawg, twb lub caij mas lawv los tsheej kab sab tsheej kab sab xwb mas koj yeej laj txais tau lawv no, leej laj txais tom lawv taub hau thiab. Ok, seb nej puas cia kuv nkag xwb lauj. Nyob zos loj no lom zem thiab, luv coob koj ntsia luv xwb yeej lom zem kawg thiab. Luv liab, luv daj, luv dub, luv loj, luv me, luv phem, luv zoo los muaj tas. Ok, tus yawg no cia kuv nkag as. Ok, xis nyas seb tus pub thaub nram qab no puas cia kuv nkag. Ok, cia kuv nkag, yog kuv nkag nws lub no rov qab lauj. Ua ntej kuv kab no uas yuav zas dawb dawb ces kuv nkag tsis tau lauj. Ok, ua tsaug rau tus yawg thaub nram qab thiab, tsa tes rau nws thiab. Yog tsa tus ntiv tes nruab nrab no ces tsis zoo thiab, tiam sis tsa tas no ces ntiv tes no ces yuav ua tsaug rau nws no ces. Ok, yog kuv nyob tom no ces qhov no yuav mag tawm xwb, tawm kab no, tiam sis kuv nyob qhov no ces tseem tshuav ib ob peb plaub kab no thiab, ces txoj kev no yog plaub kab na, ib sab plaub kab na. Ces lawv lub nag qab lub truck loj loj no ces ib pliag txog tim hauj lwm lawm lauj.